Vawleicung khuaza ramkip in CCN channel a kan leng i a kan rak zoh khotu dawtmi nu le pa u le nau hna CCN channel min in nan kut kan i tlaih hna. Bawi Khrih min in dam in nan um cio hna lai tiah zumhnak kan ngei. Atu zong CCN channel nih thawngpang kan rak thanh ṭhan cang lai. Laiza ah tlangcungmi hriamtlai vialte tonnak an ngei lai. A ra laimi tho ni 28 in ni 30 tiang KIO rumbawi umnak Laiza khua ah tlangcungmi vialte ton biaruahnak an ngei lai tiah theih a si. Nai KIA le Kawlram ralkap kahdaihnak i ton lio ah a rak kaimi tlangcung hriamtlai hruaitu pawl he zong mah Laiza i tonnak ding kongkau hi an rak ceih pah tiah theih a si. KIO le Kawl ralkap ton biaruahnak ngeih lio ah KIA nih atu bantuk tlangcung ni hmunkhat te i ton ding hi a halmi a si i tlangcung hriamtlai bu hruaitu ngan dik a si lo ah a changtu tal a kai hrimhrim a hau tiah daihnak lamsertu San Aung a chimmi KNG cherhchan in thawng kan theih. Hakha sizung thawngpang. Hakha sizungpi sizung uk U Ting Ngui cu Naypyidaw ihkhun zaruk umnak sizung ah October thla thawk in aa ṭhial cang. Hi sizung uk U Ting Ngui hi kum 2022 November thla in Hakha a rak phan i kum 2023 September thla tiang a ṭuan i hi a ṭuan chungah a rianṭuannak kong ah zumh lonak zeimawzat a rak um caah ṭuanvo ngeitu nih cazin an check i a tlawm bik tangka sing za renglo a liam, liam dawh a si tiah Hakha sizungpi rian a ṭuanmi pakhat nih a chim. Hakha sizungpi ultrasound tlaitu sibawi Dr. Tan Khim nih October nikhat chungah sizungpi ah a leng mizaw ultrasound thlak a rami mizaw a khirh hna. A leng sikhan ah aa piahmi cu a leng sikhan ah vaa piah ko u tiah a khirh dih hna. A chungah thlak man hi kyat 3000 a si i a leng amah nih a thlaknak sikhan ah cun kyat 7000 a lak hna. A chung mizaw zong chun suimilam 12 pin cun a zoh ti hna lo tiah mizaw pakhat nih Hakha Post ah a chimmi cherhchan in thawng kan theih. CNF nih bawmhmi computer bun an si cang. CNF nih Chinram caah bawmhmi computer hna lakah Hakha bawmhmi cu bun an si cang tiah theih a si. Hakha ah an bawmhmi hna cu Athakati BESH caah lung 120, Athakahni BESH caah lung 12, Athakatong BESH caah lung 53 an si. Minung tlawmtam tuak buak in pek an si. Atutan an bawmhmi hna hi siangsang run lawng an si rih. Chinram hmun dang Tonzang, Falam le Thantlang siangsangruun zong bawmh an si tiah theih a si. A computer lawng si loin computer cabuai le ṭhutdan a dangdang a herhmi thil dam tlangtlin tein an bawmh hna tiah theih a si. Meiseh zong bawmh chih le nikhat ah suimilam 4 chung hman ding in diesel zong an bawmh hna tiah thawng theih a si. Hi computer hunnak cu October ni 9 ah an tuah tiah The Hakha Post ṭhiahchan in thawng kan theih. Federal an pom lawngah daihnak kan ser lai tiah KIO nih a chim. Kawlram ralkap le KIO nithum chung tonbiaruahnak an ngeihmi ah a biapi bik daihnak kongkau an ceih kho lo tiah theih a si. Kawlram ralkap nih federal phunghrampi an cohlan lo cu daihnak kan ser kho lai lo tiah fiang tein KIO nih an chim. Kawl miphun le tlangcungmi karlak ah Buaibainak cu federal phunghram an cohlan khawh lo ruangah a chuahmi buainak a si i an daih khawhnak dingah federal phunghrampi hi Kawl ralkap nih an i fian a hau tiah KIO le Kawl ralkap karlak tonbiaruahnak sertu Dong Kha nih a chim. KIO le Kawl ralkap nithum chung tonbiaruahnak ah hnatlakmi pasarih an ngei i mah chungah a biapimi daihnak kongkau aa tel lo cun KIA ralkap le Kawl ralkap umhmun chiahnak kongkau ah innka kar in ton biaruahnak zong an ngei nain a fiangmi hnatlaknak taktak zeihmanh ngeih khawh a si lo tiah Dawng Kha nih a chimmi KNG chirhchan in thawng kan theih. Libya vuancicho an thlah ṭhan cang. Nai ningani ah Libya ram vuancicho Ali Zeidan nih cu a umnak inn kam ah mizei an si ti theih lomi nih an tlaih i suimilam 6 a rauh hnu ah Libya vuancicho zung umnak pawngah him tein an thlah ṭhan tiah theih a si. Ali Zeidan hi Tripoli a umnak inn ah zeiruangah tlaih a si timi le hmunhma theih lonak ah an kalpi tiah acozah thanhca nih a langhter. Ali Zeidan nih atu bantuk ka tonmi thil ruangah Libya ram chung zeihmanh buaibainak a um lo tiah acozah TV in bia a chimmi ah a chimchih. America Commando ralkap pawl nih Libya ram Tripoli khuachung ah Al-Qaeda hruaitu lubik an tlaihmi kongah Ali Zeidan cozah cu ralhrang bu tiah theihmi The Operation Room of Libya Revolution nih mawhchiat an si. Libya le Africa Al-Qaeda hruaitu lubik Abu al-Nas Alabi cu tlaih a si cang i American raltuknak vanlawng a phurmi tilawng cungah chiah a si tiah Al Jazeera chirhchan in thawng kan theih. Apple nih iPad mini an chuah ṭhan men lai. Apple company nih a ra laimi Tho ni 22 ah iPad mini an chuah ṭhan men lai tiah thawngpang a leng. iPad nih Nexus 7, Kindle Fire HDX bantuk man tlawm tein zuarmi tablet pawl zuamcawh duh ah a chuah bia a si lai tiah IT lei fimthiam pawl nih an chim chung. Apple nih A7 chip a hman lai i fingerprint reader zong aa tel chih lai tiah TechCrunch chirhchan in thawng kan theih. American cozah kharnak kongkau ceih khawh a si rih lo. American cozah hman ding tangka kongkau ah Democratic le Republican ruahnak i khat khawh lo ruangah cozah cungkharmi cu G20 nih zokzok in nan tlangtlak a hau tiah an forhfial hna. American cozah hman ding tangka kongkau ah hnatlak an ngeih khawh lo caah American lawng si loin vawleicung ramkip zong an hnursuan te hna lai tiah ruah a si tikah zokzok in party pahnih karlak ah power hmang loin mipi caah a ṭha bik lai tiin khua an tuaktan a hau tiah Russia ramleng vuanci Anton Sulanov nih a chim. American cozah zungkhar ruangah America mipi tampi zong food stamp an ngah ciami hman khawh loin an um tiah theih a si i zokzok in party pahnih karlak ah hnatlak um zau seh tiin ruahchannak kan ngei tiah a chimmi CNN chirhchan in thawng kan theih. Kum 50 chung ralkap uknak ruangah nu hruaitu an um lo. Europe Parliament chungah NLD hruaitu le MP Aung San Suu Kyi nih Kawlram chung nu hruaitu um lonak ruang bik cu kumti kum 50 chung ralkap uknak tang kan um ruangah a si tiah fiang tein a chim. Kum 50 chung ralkap nih kan ram an uk tikah ramkhel lei ah a cawlcangmi paohpaoh cu thong chungah phanh dih kan si tikah NLD siseh a dangdang nu hruaitu pawl zong thong chungah tampi an phan i nu nih an rian fale zohkhenh le innchungkhar kongkau a hlei in rian a um rih tikah nu ramkhel rianṭuanmi kan tlawmnak hi a si tiah Daw Aung San Suu Kyi nih a chimchap. Europe Parliament ah vawleicung ramkip in nu MP pawl tonbiaruahnak an ngei i Asia ram 13 zong in nu MP tampi an rak kai tiah AP cherhchan in thawng kan theih. Kale le Tamu ah chimmi si hmangmi an karh chin. Kale le Tamu district pahnih ah ritsi a hmangmi Chin mino an karh. Ritsi a hmangmi zat cazin fel hngalh khawh a si lo nain a zat an karh deuh cuahmah tiah community hruaitu pakhat nih Chinland Guardian sinah a chim. Tamu khua i a ummi ritsi hmangmi mino pakhat nih Yangon Times ah a chim i a umnak khua i ritsi hmangmi mino 60% hi Chin an si tiah a ti. Kalay Police Department nih a chim i Kalay khua i a ummi ritsi nih a tlaihmi hna tiah cazin a khumhmi le palik nih tlaihmi minung 651 lakah pa 574 le nu 77 an si tiah a ti. Kalay khua ah a ummi 50% tluk in Chin an si. Chin State, Tonzang peng le Tedim peng in bing le ritsi tiah tampi a um tiah tette evidence nih a langhter. Chin MP Zozam Chin National Party CNP lutlai nih Yangon Times ah a chim i Chin State chaklei kam hmun ah kum tampi chung bingcin in a um cang tiah a chim. India ram Manipur State in Meitei tapung Kawlram cozah nih ramchung ah umkal ṭhutdirnak nawl a pekmi hna kongah MP Zozam nih a poi tiah chimmi GCN cherhchan in thawng kan theih. Chin pa nih a umnak nu namte in a sawh. October ni 11 zan nazi pakua le cheu hrawng ah khan Thawng Cung Bik kum 20 Hakha nih a umnak nu Dawt Ṭha Hlei Iang cu lawngcer cung i a ih lio ah khan namte in a paw ah voi sarih renglo a sawh i Dawt Ṭha Hlei Iang a nunnak a liam. Thawng Cung Bik hi Dawt Ṭha Hlei Iang te sinah thingzai in hlawhfa in a ummi a si. Tu hi Lawngtlai Police nih Thawng Cung Bik hi an tlaih cang. Namte in a sawhnak hmun hi Khuamawi, Lunglei District, Mizoram ah a si i Khuamawi hi Lawngtlai a naih deuh ruangah Lawngtlai Police nih a mithahnak kong ah ṭuanvo an lak. Nam in a sawhnak ruang hi theih a si rih lo. Mah namte sawhtu hi Khuamawi Lianglai Association nih mipi thinhangmi nih an thah ve sual lai ti phan ah Lawngtlai Police sinah mipi theih loin an chiah tiah Mizoram CCN thawngla sinin thawng kan theih. Miss Universe Myanmar kum 2023. Kum 50 ranglo hnu ah Miss Universe Myanmar zuamnak kan tuah khawhmi cu kai lungsi tuk hringhran e tiah Miss Universe Organization President a simi Paula Sugar nih an tuahnak hmun National Theatre ahcun a chim. An i zuamnak final cu October nithum ah khan Yangon National Theatre ah an tuah. Hi zuamnak ah hin a zeilei paoh in a tlinhmi le mipi nih an duh bikmi vote tamcem a si lai tiah tlangtlatu nih an ti bantuk in Miss Universe Myanmar cu Mo Sit Wine nih a hmuh. Finalist minung 20 lakah atu bantuk in pakhatnak a hmuh hi a si. Amah cu kum 20 a si i 175 cm tluk a sang. A mui zong aa dawh tuk tiah kan theih chap. Cun amah hi American California Lutheran University ah Business Marketing degree a hmumi a si. Tukum Miss Universe Myanmar aa zuammi an dihlak tein 62 an si tiah kan theih. Cun biahalnak an tuahnak ah a chimmi cu atu minṭhatnak ka hmuh hmasa a si tiah ka ruah nain hmailei thil tampi ka hmuh rih lai tiah ruahchannak ka ngei rih. Hmai ah kal dingmi lam tampi a tang ti hi kai fiang chinchin. Cun khoika ka umnak hmun le hma hmanh ahhin Kawlram mi ka sinak le Burmese ka sinak hi ka chiatter sual lai ti hi ka phan bikmi cu a si zungzal tiah a chim. Tutan Miss Universe Myanmar a comi a laksawng hna cu Myanmar Cit ting 100 a si. Cu pinah Honda Fit car le a dangdang ṭamhnak te hna an si. Cu nakin ai lunghmuih deuhmi cu tutan Miss a ngah ruangah November ni 9 kum 2023 Moscow tuah dingmi Miss Universe zuamnak ah Kawlram aiawh in aa tel ding hi a si tiah kan theih. Russia ah tuah dingmi Miss zuamnak ah ram 80 renglo i tel in global huam in timhlamhmi a si tiah kan theih. Miss Universe Myanmar zuamnak ah first runner-up cu A Chan Myo nih a hmuh, second runner-up cu Myint Hnin Phyu nih a hmuh ve, cun third runner-up cu Hnin Ye Mon U nih a hmuh hna tiah Atuwati chirhchan in thawng kan theih. NPP Zatlem nih Thantlang peng caah lam a hal. Thantlang peng Pyituh Hluttaw Kuzale Pi Zatlem nih Pyituh Hluttaw meeting ah Chinram Thantlang peng khuate karlak lam pemh ding a herh taktak ni lam pasarih a halmi cu Pi Thang Suh lamlei Wanci zung Wanci U Caw Lun nih biapi ruahpiak ding in ca a leh tiah theih a si. Pi Zatlem nih chimrelmi Thantlang peng khuate karlak lam a herh taktak mi biapi ruahpiak ding in a halmi lam pasarih cu biapi chiahpiak ding in zungca in kan hun in leh. Saikah le Rubuk khua karlak meng sarih cu kum 2023 kum 2024 budget kum ah ramri kam ṭhanchonak fund chiat million pasarih in vawlei lam pe kua kau in cawh ding. Ngaphaite le Ngaphaipi karlak lam meng 20 cu kum 2024 in kum 2025 karlak budget kum ah ramri kam ṭhanchonak fund in chiat 120 million in vawlei lam pe kua kau in cawh ding. Tlangrua Auhsuh, Tlangrua E le Hriphi khuakar meng 12, Hnaring le Ngaphaite khuakar meng 14 cu vawlei lam pe 12 kau in cawh ding. Salen khua le Vomkua kar meng ruk cu vawlei lam, Salen le Tikir karlak meng 12 cu vawlei lam in kum 2024 kum 2025 budget kum ah cawh ding. Hniring le Khuahrang kar meng thum cu kum 2025 kum 2026 budget kum ah vawlei lam in cawh ding. A cunglei lam pasarih hi mah thazaang chuah in khua ṭhanchonak caah cawhmi lam an si i Chin cozah nih siseh, ramri kamlei vuanci zung nih siseh, budget le fund hal in tuah ding lam hna an si. Hi lam hna he pehtlai in Chinram cozah nih ṭuan tikah a herhmi a um ahcun lamlei vuanci zung nih a herhmi kan bawmh lai tiah kan in leh hna tiah vuanci U Caw Lun nih ca in a lehmi The Hakha Post cherhchan in thawng kan theih. Hi vial hi tutan kan thawngpang hna cu an si. CCN chin ah rak kan zoh i a rak kan ngaitu nan zapi cungah rak tampi kan ngei. Hmailei zongah rak leng ṭhan kho ding le rak zoh ṭhan kho ding in kan i sawm hna.